kaybediyor. Hem de göz göre göre. Ekranlardan yıllarca kanı, silahı, infazı güç diye pazarladılar. Merhametsizliği adamlık, acımasızlığı karizma yaptılar. Daha çocuk yaşta zihinlere ölüm normalmiş gibi işlendi. Bir insanı yok etmek hesaplaşmanın yolu gibi gösterildi. Sonra ne oldu? Vicdanı körelmiş, öfkeyi kontrol edemeyen, hayatın değerini anlamayan bir nesil büyüdü. Bir yanda dizilerle şiddeti kutsayanlar, diğer yanda gündüz kuşağında ahlaksızlığı normalleştiren programlar. Aile kavramını yerle bir ettiler. Mahremiyeti rezillik malzemesi yaptılar. Sapıklığı hikaye, ihaneti reyting haline getirdiler. Bugün geldiğimiz noktada okullara saldırıp masum canlara kıyan gençler var.